السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Дала вай цӀабаьхкачар хьажол къоабал долда, Ӏумрат Дала къоабал долда. Цига даь дуӀаш дӀа а хеза, цу дуӀана Дала жоп денначарех уж а болба, Дала царна а вайна а гешт дергдолаш хоза къахетам уж бахьанца гучабоаккхалба вайна тӀа. Макка бахар ший ха я, еза ха я, хӀара бетта чухьа ханашкахьа Дала цхьацца баш-баш ханаш ухийт вайна, Дала вай даькъала дергдолаш, Дала ший хоза къахетам вайна тӀа лоаттабергболаш, Дала ший хоза хӀамаш гучадоах вайна. Иштта цунах хоза хӀамах дар-кх вай шийна чухь хинна болаш бола гӀурбан бутт. Ер бутт дӀабоалаш ба, тӀаккха бутт дӀабалара кхы а хоам хургба вайна, тахан 24-гӀа ди долаш Макка, арахьа 24-гӀа ди да укх Зуль-Хьиджат беттах. ТӀаккха бутт дӀабалар, керда бутт хьахилар, сенца хотталуш да къаьстта укх бетта. Укх бетта хотталуш да из шу дӀадаларца. Вайна хьахулаш бола Мухьаррам бутт керда бусалба Ӏаьдалах шу хьахулаш ба. Амма бакъда дӀадоалаш дола ер бутт тӀехьара ди, кхаьра ди хургдолаш латт календаре тӀа. Хьалхара ди ер ди долаш латт, 21 числа хьалхара ди долаш. ТӀаккха Мухьаррам бетта чу доагӀаш да Ӏашура ди. Из ди теркал а даь, бутт хьахиларга хьежжа, нагахьа санна бутт цу дийнахьа ца хулаш пӀаьраска ден дӀатӀехьа боалехь, ховргда ма дий вайна, хабар хургда вайга. Нагахьа санна дӀатӀехьа ца боале, календаро яхача беса хилча, 21 хьалхара дар хул. Нагахьа санна ший 30 ди хьаладиза из дӀабоде, 22 хила тарлуш ба из. Из хоам хургба вайга. Сенгахьа да из? Из Ӏашура ди белгалдаккхарца хургда вай из. 10-лагӀа дола ди да Ӏашура ди, Мухьаррам беттах. ТӀаккха е шу дӀадоалача хана тӀехьара ди, шу хьахулача хана хьалхара ди марха кхабар, из а дезагӀа долчох да, Элчан суннат долчунах да, хьехадаь да, жайнашка дувца да. ХӀана аьлча дӀадоалаш хилча, тӀехьара ди цо марха кхаьбача, хьахулаш долаш дола шера чухь хьалхара ди цо марха кхаьбача, из шаккхе шу шин Ӏибадата нийслу цо из. Дала цунна хинна долаш долча къиношта гешт деш, иштта деза лаьрхӀа долаш денош да, нагахьа санна вӀаштӀехьадоале тӀехьара ди марха кхаба, хьахулаш дола хьалхара ди марха кхаба. ХӀа. Цу календарга хьежжа кхы а хоам бергба вай, Дала аьннадале, хоам ца беш дутаргдац вай, е масса болаш болча Ӏаламнаха цхьатарра аьлча, вай дийша нах вӀашагӀкхийттача метте соцам вай бича, иштта беркате хул вайна, цу беса аргда вай из. Из Мухьаррам бетта марха кхабар Элчан хьадис денад да, Ӏан Аби ХӀурайратах дийцад аьнна доагӀа, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад аьнна: أفضل الصيام بعد رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа долаш дола марха, شهر الله المحرم, аьннад цо. Пайхамара аьнна дош да, Мухьаррам бутт дезагӀа дола марха да Мухьаррам бетта чухь дар аьнна. وأفضل الصلاة, ламазах дезагӀдар, بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа, صلاة الليل, бийсан деш дола ламаз да, Ӏуйкъе гӀатта деш дола ламаз да. ТӀаккха вайна хьабоагӀар Мухьаррам бутт хилча, цу бетта чухь вайга пайхамаро хьаяхаш хилча, дезагӀа дола марха да шоана из Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, из болх бе беза вай цу бетта чухь, ший аьттув боаллача беса марха кхоабаргда вай. ЦӀаькханахьа хьоахадаьд Ӏаьлах, Даьла раьза хилва цунна, къонахчо хаьттар цунга: أي شهر تأمرني أن أصوم بعد شهر رمضان؟ Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа малагӀа бутт кхаба аьнна амар дергдар Ӏа шийга, малагӀа бетта марха кхаба аргдар Ӏа шийга аьнна. فقال له, цунга аьлар: ما سمعت أحدا يسأل عن هذا إلا رجلا سمعته يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا قاعد عنده, аьнна. ХӀанз Ӏа хаьтта хаттар, саго хаьтта хезадац сона, аьлар цо, цхьан къонахчо мара. Цу къонахчо пайхамарга хаьттар из, йоах Ӏаьло. Амма бакъда цу къонахчо пайхамарга из хаьттача хана, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, со пайхамара юхе Ӏохайна вагӀар, йоах цо. Пайхамара юхе вар со. فقال: يا رسول الله, аьнна хаьттар цу къонахчо: أي شهر تأمرني أن أصوم بعد شهر رمضان؟ Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа малагӀа бутт кхаба йоах Ӏа сога? Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: إن كنت, хьо вале, صائما, марха кхоабаш, بعد شهر رمضان, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа хьо марха кхоабаргдолаш вале, فصم المحرم, Мухьаррам бетта марха кхабалахь, аьннад пайхамаро. فإنه شهر الله, Даьла бутт ба шоана из. فيه, цун чухь, يوم تاب الله فيه على قوم, наха тӀехьа Дала тоба къоабалдаь бутт ба хьона из. ويتوب فيه على قوم آخرين, кхыча наха тӀехьа, тоба даь болаш болча наха тӀехьа Дала тоба къоабалдеш бола бутт ба хьона из. Нагахьа санна Ӏайха бутт кхоабаргбале, Мухьаррам бетта марха кхабалахь, аьнна, пайхамаро аьлар цунга, из хезар сона, йоах Ӏаьлас. Даьла раьза Ӏаьлах хилва. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عرفة, Ӏарафат ди марха кхаьба саг, كان له كفارة سنتين, шин шера каффарат ду цо. ХӀанз цо гӀурбан бетта чухь ийслагӀа дола ди дар-кх из. Из ди кхаьбача саго шин шера цо даь къиношта Дала каффарат ду цунна. Цун къинош Дала дӀадоаду цунна яха маӀан да цун. ومن صام يوما من المحرم, хӀанз хьабоагӀаш болча Мухьаррам бетта марха кхаьба саг, فله بكل يوم, хӀара цо кхоабаш дола ден духьала, 30 يوما, 30 ди марха кхаьбар санна Дала маьл язбу цунна. Хьал Дала мел хозача къахетамга дог хьалвай. ТӀаккха цу Мухьаррам бетта чухь ди да, из ди малагӀа да? Ӏашура ди да. عن أبي قتادة дийцад-кх, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлар, аьнна: سئل عن صيام يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа марха кхабарах хаьттар пайхамарга, 10-лагӀа дола ди да-кх из. فقال, цо аьлар: يكفر السنة الماضية, хьалха дӀадахача шера Ӏа даь долаш долча къиношта каффарат ду цо, хьа къинош дӀадоаду цо. Амма бакъда Ӏаламнаха йоах, цу метте цхьаболча Ӏаламнаха яхар фуд, зӀамагӀа дола къиношта гешт ду цунах. ЗӀамагӀа дола къинош дӀадоадеш да, доккха совгӀат из ма дий. Доккха къинош даь дале, царех тоба де деза. Даьлага хьаставала веза. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس ليوم فضل, ди кхабара камаьршал яц шоана, على يوم, дийна тӀехьа, في الصيام, марха кхабаргахьа. Ӏа марха кхоабаш хилча, деррига мархаш цхьатарра да хьона, амма бакъда цхьадола мархаш дезагӀа да, йоах пайхамаро. МалагӀа да? إلا شهر رمضان, мархий бетта долаш дола Рамазан бетта чухь дола марха кхыча хана кхаьбача мархал дезагӀа да. Из шеко йолаш дац. Амма бакъда цӀаькха белгалдаьккхад: ويوم عاشوراء, 10-лагӀа дола ди Мухьаррам беттагӀа долаш дола, из ше кхыча мархал тӀехьа дезагӀа долаш да шоана. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عرفة غفر له سنة أمامه وسنة خلفه. Ӏарафат ди кхаьбача сага хьалха дӀадаха, тӀехьа дӀадоагӀаш шин ден Дала гешт дергда, йоах. Амма бакъда цӀаькха йоах: ومن صام عاشوراء, ди кхаьбача сага, غفر له سنة, диззача шера Дала гешт ду цунна, йоах. عن أبي هريرة дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хилар хьоахадаьд цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أوسع على عياله, ший дезалашта тӀехьа паргӀато яь саг, وأهله, ший цӀен наха паргӀато яь саг, يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа, أوسع الله عليه سائر سنته, кхыча шера Дала паргӀато ергья цунна. Кхыча шера Дала паргӀато ергья цунна. ТӀаккха цӀагӀа дезал болча, ший цӀен нах болча, цу дийнахьа вӀаштӀехьа доаллача беса царца хоза гӀулакх лацар, царна паргӀато яр деза долаш вай пайхамаро вайна белгалдоах. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хьавенача хана, из 10-лагӀа долаш дола ди кхоабаш бар цига бахаш бола жугтий аьнна доагӀа, цар кхоабаш дар из. Фу бахьанца кхоаб оаш ер, аьнна царга хаьттача, цар денна жоп да: Муса пайхамар ФирӀавнах кӀалхарваьккха ди да ер. Иштта деза лаьрхӀа ди, Муса пайхамарца хотталуш ди да ер, цудухьа кхоаб оаха, аьнна, аьлар цар. Вай пайхамаро аьнна дош да: тхо Муса пайхамарца тӀехьа хьакъ да шул, аьнна. Из 10-лагӀа дола ди пайхамаро кхаьбад. Амма бакъда пайхамара аьнна цхьа дош да: юха шерага со воале, ийслагӀдар кхоабаргда аз. Пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, юха шерага валалехь Даьла кхеле дӀавийрзав, ший вӀаштӀехьа доаллачо ийслагӀа, 10-лагӀа кхаьб. Мухьаррам бутт хьахулаш хилча, керда шу ма дий из. Из керда шу хьахулаш хилча, тхьовра вай аьннача беса, шера тӀехьара ди, керда шу хьахилча, хьалхара ди, ши ди кхаьбача, Цу шин Ӏибадата юкъе вода из. Хьалха дӀадоалаш дола шера махьар тоӀаду цо, ختم السنة بالطاعة, хьалха дӀадодаш дола шера махьар тоӀаду цо Далла мутӀахьа волаш. وافتتح الثانية بالطاعة, шоллагӀдар Далла мутӀахьа хиларца хьаделла цо. Цудухьа из деррига а шу Дала шийна мутӀахьа хилар волаш дӀаязде гарга хила мег цунна, дог дахар да цунна аьнна, иштта хьоахадаьд. ХӀана аьлча, эггара хьалха еш йола Ӏамал Далла мутӀахьа хилар да цо, эггара тӀехьа еш йола вокхунчул Ӏамал а Далла мутӀахьа хилар да. ТӀаккха Дала цу хӀаманца гешт дара дог доахаш гарга ва из аьнна, иштта Ӏаламнаха хьоахадаьд из. Марха кхабар хӀанз хьадоагӀаш долча деношка Мухьаррам бутт хьалхара ди, нагахьа санна бутт вайна календарца яхача беса из хьахуле, 21-гӀа ди хьоахадаьд, сентябрь бетта 4 ди. ТӀаккха тахан 24-гӀа хилча, 30 ди вай хьалдизача, 22-гӀдар хила тарлу вай из, бутт 29 доацаш. Из кхы а белгалдоаккхаргда вай, масса бола Ӏаламнахаца цхьана белгалдоаккхаргда вай. Дийнахьа дика хӀама де вайна. ХӀана аьлча, Мухьаррам бутт вай хӀанз хьахьоахабича, Дала тоба даь бутт ба из наха тӀехьа. Кхыча наха тӀехьа, дукха наха тӀехьа Дала тоба къоабалдергдола бутт ба из аьннад. Мархаца вай хийра ца долаш еза Ӏамал я из. Оршот ди кхабар, ер ди кхабар суннат долчунах да, уж денош кхаба. Бутт хьахулача хана, бутт хьахилча хьалхара ди, юкъе кхаьчача чакхбоалача хана кхо ди кхабар, из а суннат долчунах да. Нагахьа санна бетта чухьа 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа ди кхабар суннат долчунах да. Иштта ший-ший дакъош да Дала вайца къахетам беш вайна хьагучадаьха пайхамарга гӀолла дане. Уж деррига суннат мархаш да, кхаба, кхаба, Ӏибадат де, Даьлага хьоастале, тоба де. Еза хӀама я, вай шийна чухь хиннар еза ха я, е гӀурбан ха. ТӀаккха цига Маккара цӀабаьхка бола нах а, цар Ӏибадат а, цар моттиг а, тахан царца а вай лерхӀам хила беза. Цу цӀабаьхкача наха а лерхӀам болаш хила деза. Уж хинна моттиг а, кхы еза йола моттиг а, саг хургвоацача метте дӀабаха баьхкаб уж. Пайхамара зерат даь баьхкаб уж, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхы доккхагӀа долаш дола хӀама сага карагӀдаргдац. ТӀаккха цар дӀабахача бесса боацаш юхабаьхкача, йистхиларгахьа дале, оамалгахьа дале, хоза гӀулакхаца хила деза. Тхьовра вай дӀабаха бола боккхий нах, Макка хинна цӀабаьхка нах, цу балхах доккхал деш, вай цунах доккхал деш, эггара хозагӀа йола оагӀув вайна хьабӀаргагуш, иштта чакхбаьлар уж. ТӀаккха вай Ӏаламнаха, хьалха дӀабаха Ӏаламнаха тамаш де, цар къамаьл эздий долаш, вай боккхийча наьха къамаьл эздий долаш, вӀашагӀкхетар эздий долаш, иштта цар мел леладаь гӀулакх хозача гӀулакхаца чакхбийнаб уж. ТӀаккха тахан вӀашта юкъе гӀийбатага ца доахаш, Даьлага хьоасталуш, вӀаший къинтӀера доалаш, эггара хозагӀа йола оамал, гӀулакх дӀахьокха еза вай тӀехьа тӀабоагӀачарга. Цхьан метте тхо вӀашагӀкхийтта долаш, хӀанз со гӀулакх деш царна латташ волаш боккхий нах бар, дукха боккхий нах бацар. Цу яхьама гӀулакх деш ура латташ, цу юкъера цхьан воккхача саго хьоахадар, кӀезига хьакхашта къамаьл дир цо. ТӀаккха цу юкъе вагӀаш вола воккха саг эгӀазвахар цаӀ. ШозлагӀа кӀезига хьакхашта къамаьл дича эгӀазваха, кхозлагӀа йистхила йоацаш кхы йист ма хилалахь, аьлар цо. ХӀанз Ӏа деш дола къамаьл дӀахьоргда кегийча наха. Вайна гӀулакх деш кегий нах латт. Боккхий нах из къамаьл деш багӀар аргдар. ЧӀоагӀа бехк хилийтар Ӏа, хьайна бехк хилийтар Ӏа, тхона бехк хилийтар Ӏа. Цу беса къамаьл кхы ма делахь, аьлар. ТӀаккха тахан вай вӀашагӀкхийтта мажлис яле а, миччахьа вай вӀашагӀкхийташ дале а, вай хьакхашта ца делаш бакъахьа дар вай. Къамаьла хьакхашта ца долаш. ВӀаший деш дола къамаьл хозадар ала. Дуккха ала да ма дий вай, хозадар ма дий вай, эздийдар ма дий вай, дикадар ма дий вай. Даьла хьоахавеш мажлисе дӀадахача хозадар ала. Маьждиге даьхкача хоза дикадар ала. ВӀаший мовлат деш Ӏохайшача вайна ура латташ болаш бола кегий нах. Цар а ла ма дувгӀий, цар а дӀахьу из. ТӀаккха дера талхаб аьле оал вай, де из толхабеш дакъа-м вай лоац тӀаккха. ХӀана аьлча вай ца доагӀаш дола хӀама дӀахьекхача. ХӀуннагӀ дале, эггара хозагӀа дола къамаьл, эздий къамаьл, хоза гӀулакхаца уж моттигаш дӀахьокха еза вай. Дала вӀаший дукха дезар, вӀаший эздий хила, хоза хила Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала хьахулаш дола шу бусалба наха беркате долаш, бусалба наха тӀа мел ена йолаш йола хало, сагото дӀа а йоалаш, беркате шу а долда хьадоагӀа.